timbay ka ko kaya mbola ka, aya lala o ta ko nga so so kiyas na lagomana ka asta. Abaan di nga manaro pa ko a omina, na di na di ingas ta oti. Di nga ay di na sasarogati. Ay di ika iya inopo na mangara. Ago so manga maongoda ka, ino ak na pitero a ba kano di na la a kaisa, di kano pagkagasawa, di kano katakawi o ba giya iso bangkit a pagkatalingoma, giya iso pagkatana, liminimo sesebana, mi kako kaya mbolan. Toos ko pndedeto a daradiyaton ola a inisindo karagana senang a mangorang ka. Ado sa ingede ya monte. Ataka ay inowa o ka uwa ubasay iso o mangka. Pana ino ko a ola. Langka i inisi sa peke irakn. O ba di ba di angka a kiran domanalako. Agi isa imanto na dowa ko manga bai na isa ko manga dato. Ina tero ko rakano na o ba sii so mangko. Ba ako pphangandm ka kalalayan na kna ka primbang irakn o dowa rign. Ay, daw ka kinasibnga. Ako aw o di na kapakiyada. Paay kna ko iya kambila, ambila. Isa imanto. Aya pipikirn ko na mindalndg a rasa. Linonog so karod na inayon so palaw. Dalndg i rowang a oman makairig ina romagndng a so a orobong na adaw o so mambagaro. Ompo a o ongene na ino ko a onga. Idi ay ito o na pakalala na takanang. Sawi gna bkna di kidan sa lorang iri sa ttanto. Di katero ngkorak tano na o ba sii so mangko pa igira miyatakada aya pphakatakada manga ono sa ranaw. Di kakagiya mapapayag aya maana niyan. Ina daw aya pipikir. Irang ko iya ino ko a na paaga. Riyay ko a ini daw a na paaya. Sa pamilya. Tao kano a moriya tao a menda. Arado so pamilya. Ama andi ragi ya mana so a dato. Honorable Mayor Saladi Sagino katas ko sii tano. Ino di kasalong i kagonting a manarada sa saratiyang ko lalag. Ikagiya ya man so dato a ba na di kangodaan. Makikilala taw na adi na sakliyang ko kamapiyaan iyo kanana o agoto sa bkani a lapais. Pamilya to kalo a moriya taw mendiram. Iya giya ya man so dato a ino di kasalong i. Midoron ta ko mala o dorogetan i ngana mingenta ko mapalagurugin iyan. Ikakagiya mapapayag a pagari a kanaya a pngening ko kotowan a di kapkhasongkoran. Aya dn malalayon a minitogo iyo sa di a ptarabobong na mngolod sa samontiyaan. Ikakaisi a lapais na aya parangay niyan. Ina niyan tanda taron so tapa aya ko ktadm. Iya, aya maana niyan na apiya mibobolog a kaono ayo dalam. Di niyan dn aya on i korangan a so gonaan. Panananan iyan dn a pkriyaw sa tig. Amay ka magidi na borawan a sa lalagan. O kipantag sa tamok na paladn sa tamok a ba kaniyan lpangis. Ika kagiya mapapayag a arap-arapiya bo a siran i kibolog sa paniyambongan a lom. Ika na na o ago too sa onora a bobolan. Amay iyo basta di iya pntaan ra. Buaw o buaw o mabuso na ingayo iya. Ay, na bala iyan ko tapar. Initogo iyan a kagiya kalalagan. Moko sa torog iyan a tig a kanamana i si Princess a Faisal iya. Pamilya Manoag. Moriya toto kano na anda ka mariribo na kataya si di sirta pedido kaniyan. Aya maana niyan kabariyo manggawii pedido ko saka aki a sosogayan ka. Aya maana niyan na igira tanto bato na mata iniyan a Faisal. Pamilya to kaliyo a so pamilya Mendira. Giya niyan man so ba iya inayo-nayo a tawa dayo pakarang kono a sa ino lambolawan. Dari na ta, bitin sa miteng, kemi sa mini bali. Aya maana niyan na marara ka koro ka ino, sa dong iya guni kede ndongem. Iya kadara ba iya na nakakagi, kada na kena aya maana niyan. Iya Princess a Faisal iya Manoa Tokalo, lila na mayor aya. Iya pagkilila na kena pagari a kena iya, ay di dawa lepay sa kangodi ang bisa tao. Na domayo na sa bobongan a mipatindeg iyo mana ko marata beto wenge deka adi na sakaliyan ako kamapiyaan iyan. So kiyamayor iyan a sa di a patarabobong na ipoon den a samona na taman sa imato na da tano nga ay ngeda di a patarabobong. Kana na o ago to sa kakiyan dato aniran a so linambolawan a beton. Iya giya iya man so dato aki sa kiyapayongan ko payon tano sa Ranaw aki sa maginalongan a binalaka binaneng. Lakaw a taboro na i kagiya iya man so dato a mama kami ti bento ko Ranaw go magidinaw a sa ratiyang ko lalaga ino ko na lepais. Iya kakini gabasisang ka ako no nga dalina a di den pakaw been a di pakaw ragisay tarapas a di seratam. Lanto nga di somangkopa ay dolo marandeng a pamendigo beya bawa kakasiya marawim. Ina sarami ni roko na sa kadara mayor aya a kataya milelembe. Miyailay tano ron a so panagontaman iyan a di den inggen a pasatorog a lango aya a dato ka di niyan di todayan. Kaya limo den sa taw ka kagiya mapapayag aya maana niyan a sii ko poso iyan so kapakaisaisa a di a patarabobong. Monda so samontiyaan na mabalo na sa lalawan. Ina mangano sa di degen na so bo di poso bentong. Tanan iyan bangasali a gedayan iyan na kagiya a bindong. Ay ereg na moda sa ko aden ko aolad o pagari niyan. Iya siniyor a borada bibiya ira kataya a bida. Ay agiya siniyo a boraya a lalo borada a limbera. Aya si alsa ay ipapamili iya ato. Moriya tao mendera kataya a bida. Ada buhay ala duda to amana a pagari ko na yaken. Inoron miyan de taw, inoron miyan de itaw, to a tanda na do buwa o ora ada. Ami imbir sana de perasa di satarik. Iya ya man so de taw. Mata o ako mompas sa ikebesar o ikadar pangadakdakaw. Ika na ino pagari ko a ino ko na alas sa e. Pato kano mentiram. Iya aya maana niyan na aya ipagapataka, bostolinga iyo, iya labala, iya kota para so piyangotorogan. Iya kadisite iya semi, lagi iya mata ida iya a somori iya taw sari papamili iya taw kalom. Iya nilang iya lasa ipada komindiray no na kataya anemba. Siya iray na giya mata iya ida iya na ada kamari iribon. Ino ko na bebaya kay na igira ata antoam. O ba ito o na kapanadagon taman isi kadiye iye sa. Sa ay ami ay na aya maana niyan na so pamilya sari. Moriya toto kalo agi iya man so bain. De marimba na bai ko sapa sa di ko raget ka kagiya kalalagen agi iya mata ida iya. Iya so mata idi boreda da komindaray no na aya pipiki. Ira ko aw na da angko aw da sa na kaidero lo kesaken. O da ka penatoroga ino ko aw na ada. Paisara kataya mila ay lamba a pamilya ba ontom. Iya moriya tao mandira ibisi ipari. Isi ay di tasadiya petara bubo nga mangoda ari ipa. Ara dowa o kasoboso ngarani iya na lado ko aw lasain. Inarawa pinili kami a kalabilawan. Na miyarakom kadoro na maliwanag lalag malangas sa ongang na gusto lingayo iya na bela iyan na koam. Tay pairasi ba iya i amiranista a pamilya li imagas. Moriya toto kalo a so pamilya a mandira ka manga piinumbay. Ini ay iya na tiga kadaman na iya kadiri iya angalim. Ira aki mamoriya tao mandira ay gira tantaw beton. Siya to aurani isara so pamilya. Maandir na aya maana niyan na tongan aya pinombay. Baka na mayoran sa buwa di poso bentong. Miyara ko aw maka. No aw oron na mabalo na ki anamira aw so pamilya andir. Oriya tao sari ay pakatanga ami. Ala amba adi dengka sa salongan. Di ilang ko aw ni jiya ani la so pamilya. Sa iri pana aya pipiki iran ko na miyarang ko makainoron. Ina o pagari ko a idodato iya siram. Iya aya pipikiran ko a giya solotan aya sabak na montiyaan. O da ka panatorogan a kataya sidi sirat a pedido kaniya. Ako na ina saliban to gamarora. Dari dato iya sirat to kano makumba laro nirano sekaden a giya solotan aya sabak na montiyaan. Ino man a miyalimo da lango aya a dato. Samporna ko ba ina taman ako mangarang. Tiyaan. Iya ya man so dato, dato piyakatiya o lango a lolot iyan ka dato piyagedatan o di woso kawanan. Kawasa makawasa ka ari ko makandedaya ka kagiya kalalagan. Da so ini daro taga kami ni da so di ramna pananagontamanan sa pagari a kenayam. Ira miyarang ko kanoro na lango a lolot aken na aya pipiki. Ira ko na ayan tangani wa sarami ni labo. Aya ko daan duday na kapapulina alam. Maati kakagi bililambang. Iya imanay maamma sampo. Or ay inay sabak na montiya ay Alladhi Abdul Mujib. Iya pamiliya iya di samba na aya o pamiliya a di isimba na pamiliya Abul Khair, pamiliya Manowa. Sa kadi kekerawa kagiya lilangi iya na siba oto a tanda. Aya maana iya. Ni ay iya ay na tonganay a pinomboya ka di rolok saken. Iya ino ko na rasa miyaya o aya pipikir. Ira angko a Ustadh Lawan sa pamiliya ni Imam. Waw ko waw mamoriya taw maanowa na aya pipikiran ko. Pamiliya Manowa ana aya antangan iyo wa aya di na so amo. O sa atan na nakaraot na kapanaan ang agwang. Ontai mai na pagari aken aya iya ino ko na mangelolot. Da adi impi kali da pamiliya. Dowa o kola a igira rinayag na isa ka di ko. O ira ay waladu ila tipi Arabiya aya diri ay katon. Bakano rijiyo na aya pipikir. Ira angko na Abu Samim. Iya somoriya taw Hasan a pamiliya Matowan. Aw na aw Busoki iya ngakiyan. Iya ira ini dato a makaraya a pamiliya Limegasam. Ina miyarang ko makanorowa o na miyakatimba. Timba na tagiya milalakala di ina iimpim. Iya ino si dato kali da igira a tanto. O bato na kadarowa wa maiya na aya den a auditor. Na di dato Iliya sa kataya a mida. Ala ambesi auditor Iliya sa pamiliya Limag sa pamiliya Abdullah. Taman sa akiya. Iya iya iba ino ora la ila aw pamiliya Rahman. Pamiliya Abdullah ala dowi ina ngai. Ika adi da ino wa impiyoto. Aya pipikiren ko na aya antangan ko oronam. Panalamatan a kenala di ba isa bentong. Ina miyarang ko. Ano waw oro waw na miyakatiba-tiba nga magedilas na semanam. Ina da angko waw na sana si Honorable Amanola a pamiliya Ali. Ima ag samoriya tao sarip. Iya siramanan sa arakatarogirom. Iya ino di kasalong ikakagiya lilangiya ina ladi ba i ami ira a so pamiliya sarip. Iya ay antangan iyo wagiya komili kanan a pamiliya. Sa i ari ay paaw so komili kasabobong na si ba ino rakaina. Moriya taw lima gesa laden o tari story ay ira paaw. Di iya na beken a tarisan sa arakatarogi iro. Ba ino rakaina. Pamiliya lima gesa ada kamariribo na kataya sini sirta iya mamakuga ka apelido kaniyang. Ino rakaina mapamiliya lima gesa ada beken a tarisan na sa arakatarogi iro. Iya ino di kasalong ika kagiya mapapayag sana sana aniran ko sominaan di igan. Iya iya di na aya pipikiran ko waw na aya antangan iniyan. Ina ino ko na dato mai ka pamiliya to. O ka ado a pamiliya maka. Iya pamiliya. Aya makambalaw igira ari niyan. Aya igi na kadari da tomay kapamilya niya tomay. Iya la ado imadi ara ima o wakataya ami ilam. Ada Agosto lingayo iya na ladino o ha. Asi ima a ino di kestalonge a budi kederondongen. Iya pamilya salako o pamoriya a taw nga. Ako ombela aya den a o di ito Rasulillah ko ni maki kakataga a lembang. Siyai iran na kagiya miyatantaw ba ino rahaina nga pamilya. Iya ino a tristanan sa dera na tarogiro. Iya kantaya mililambag na ribebay sa taw na ititimbang sa dato a kagiya kanalagan. Asi ba ino rahaina lemaga. Tristanan. Ara katarogiro a sesang kadano podi da olat tamapan di rarapan a tirana. Langowan o lotiyan ka agiyan tangan a ka ino panggegedi la dowa katawilila nga kataya a bigila. Lambay a mona a si papoli sa diya petarabong. Di na aya ko a opamandoda ina kapapinanglam. Maati sabkan i dato iya ko ba pamilya ato. O kano aw amoriya ito makumbala aya napi napi ino a polis saya a kataya amila. Ada amba kapopolar a sampi ko na tini sa kalala kaya di berahitayan. Iya ina o dato iya ko ba o pamilya to kano amoriya to makumbal. Aya da napi inapi. Polis saya. Iya gusto ni ngayo iya na bala iya ko tampara ini pagayo niya na mata ibo na iya na. Iya ibira tanto beto na prinsesa kaniyan. Aya maana niyan na ino di kesalong iya ko di kederondong i kapamilya Abdullah Salama. Pamilya makumbala di den kasasalong na lilang ko ni dato iya ko ba. Ino a polis anan a giya go a powana. Anak a kaya nilalamba sesang kanino podi de olat tamapenad. Ina miyapamalaga ka ina o dato maikam. Iya kapagkilang-kilang a lalaki di so makopena bolawan kano langon. Ika kagiya mapapayag a kagiya lalagoto a ba kana mayorayam. Di a patarabobong a kowaan o na so podi ka ba di benar mambo a ketaman ta salini na di ta makan di rabo. Ana niyan a pakalala na ta kano a manga taw sa Montia anak ka. Aya pman a benar a aya daw a na pais na o di ako kasorong isa i kematalipang na akal a sadoratan. Ina na ino di ko keraw a potri sentimental ka. Aya maana niyan na ragat a kaden a palaya so ragat a kengko ragat a nam. Langit a kaden a langit a langon a so langit a kengko langit o matao ka ko ragat a sairo na kapembegelan. Ika kagiya sa imanto na apiya anda kaden na mapapantag a kongkan. Potri sentimental a kabeniyan den a pitero a tarapas sa di serata. Ay, dede ono rabola mayor sa di a patarabobong. Ino ba sa mimbebarata miyangoran imanto ka aden a miyakagida maito a kasila a petero sa Tagalog a grammar iyan. Iya tig o no di ko keraw a potri sentimental na aya maana niyan na ibipangano niyan sa beken a Montia a na Tagalog iyan a na di grammar iyan. Ina so kiyanaga korona a dadaw sentimental na ba piyatapan a konti sa koropa i dokisiyon na mipananagopak na kiyapakapasad akn. Aya maana niyan na kapopolar a sampiyon sa katero sa Ingles si tarapas sa di sirat a da mabelo na ko Tagalogan. Kasi mana si sentimental na kapepemerakiyan na katero ongko rekano. Ba niyan dn a pitharo a smbag na kpman a Tagalog i di sirta na layo inmo ako ka di kita gosato. So kiyagagak ko na miyakagiraw ako. Sii man a sisentimental a tharoon ko rkano na pagoway a pagda di ka mamasorotan a aya niyan bo so resita rapasa di sirta. Antonaa di somangkop a idol o marandang. Ikabaka na di katawi a aya maana niyan na dawai na ko iran sa Tagalog akn anan na di akn ikadadagay song akn sa Luzon na taman sa Amerika. Aya maana niyan na kaphawingan iran a Tagalog akn aya na ay magagalato na potri sentimental. Tharoon ko rkano ka giyoto dn i bnar a aya maana niran na ino ko tiyagalog ka an iran di sbota ka ba akn di katawi a pay so grade 1 na da iran a kaklase. Ina kagiya minilanto na kaadadaw a da pay sa tokado. Ora bola mayorag. Bolawan a pinatay a sa di a patarabobong. Aya ino di gasanong ika. Aya maana niyan ka pkhababaya ako ka pkhadingilan akn a pagari akn aya ino ko na alaw paisa. Aya makikilala taw na lagid o ba miyasonor ako maida na pinagadila. Di ko mambo sawangan a kandaya, daya, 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 anakan. Iya kadari a lapay sa kaisinirigan akn a. Iya man so da taw sa da di sa gino katasorod sa di gatanor. Gonting a manarada so saratiya ko na nagpaparatiyaya a kakagiya kalalaganam. Ino ko na alapay sa tokado. So mayor ko na sa bobong a giya man a so dato a. Ino man a lilimo a oto na dn. Anggogonaw ka datar-datar on a so taw ka ropama na ilimo ko salakaw di salakaw. Iya kadara dato aya. Ikamiyakapili kano aya maana niyan na ko pkiyawid a kala di a patarabobong a kaasar a katokawan a bkn iyan a. Ita i pangangandang a kamataw sa di rama. Anak panday sa gada-gada a mata o makatimbang a kong lagid a kasigaya. Datar sa karaw-raw na aya pipikiran ko na. Ina ado kagiya a bining. Laito na aya ko pamandoda na lalag pangginaran. Ikagiyoto dn i tanda a miyapamanagiyom. A si potri sentimental a di ka mamansorot a kada ko na rano niyan kitarapas sa di siratam. Ina kapepemarakiyan angkaino ko pinggelawi a kipapantawaran a ka o ba makapamikir a malong a pandimokaw. Ina kagiya da pamikir a ka a da dawan a pais ka pribonan taniyan na basa kni kerombay ko marono tabinolang na. Aya gasto ba iyan na saragon na manang kana da tadoa ka mosim na magigiya lang kaden. Iya ko bakida o wasta alongan a maore. Ikaino ko pinggelawi si potri sentimental ka o ba makapamikir na. Di gitawan a mambo a potri sentimental. Di ka dn a pipikir a so langowa a torni ka di ka iran bo pikir. Di ka bakaran dn a so langowa a bogado na go so manga engineer ka di ka iran a simanaw. Sakn iran on angka a kiyamamageng ka ka datar a rangko a miyapalaya pababayok. Aya maana niyan na a pagilid na miso niyan ka bala-bala a potri sentimental. Ina aya pipikir iran ko a ona si mambo si kadogaw na ba iyo mintalawan. Olan ba i pikir ka dn ko kapangginawa itam. Aya ranon ko raka na a so kinibolog akn sa babalayan anon na di ko matagn a tano di malayo so maror. Di matag tariko dn o da a katangan anon na ay dn o da tomaik. Ika inibolog akn ka sa malayo dn a sarapan iyan bo malalong. Skana o mintalawan a pkhababayaan ko na ba kano dn a pagayon a dowa kataw a ba iyo anday mona sa walay na go sa morisa. Kada na aya mangko dn a kapakarang ko makana Miyaka ko dowa rigandang oray, kababakara o nggagayan a si alongan a si maoray. Beda a palaw niyan a ligoy na libat tana pwalasan sa lalagam. Isa iyan a adila, lay ko sa asara mimilato na kami a di na bolawan. Sa loloy na salaman sa kadowa o sangila. Ay, ay, na kurabaya ka. Andi na mako na manga ona na kagipa. Kapita, agiya ako pamandodin. Miyapamanagi o si Potri Siti minta lago niyan tariti beso ini kalimoten o na mlagi soro o songa ko so saya songgerapa. Getar so songgerapa ro ako so saya pagantap kakiya beregen ako ki Potri Siti minta na. Kande manaya oto aya ini kalimoda ba kano makatitay na aya oto ala lagena piyano goda niyan so betara saramain. Aya maana niyan kabairan a ribengen sa sii ka den kipon sa pakatano mayaman sa aya oto a tanda ina mapakatana akam. Ba kano makatitay sa bekena a amonti. Yai na api irang ko una peromang ka so marat ka asirai na ka sa enangan ka a olalaw di nari ka papenotolan ka taman kiya di ra ago si titi nga lopa o di bo masamporen ako petomang ka deniyan. Kay sini ko kero na beda pepenang pabista miyarong piyalalaged a kipantagiyan. Estagiyan a nilalako a aya maana niyan a kapedipedi ka bo na totor dowa ko ngka katatayo den ko sakang. Potri Siti minta na nading ka den a pengginaran i layo inemo ako katero o na kena rekam. A Potri Siti minta na nam. Aya pipikirang ka na so da a lilang iyan a isa-isa iya mada na so ana lilang iyan a 70 iya mada. Ay kolaola so da a pantagiyan na da a kipantagiyan a kakiya da a sabali. Ino a kana pitero a totor dowa ko ngka katatayo den ko sakakabiyaloy ako ngka bon. A kaning kira dera kana rombi kita ko ngka den a kalokopa ko ngka den. Aya maana niyan a Potri Siti minta na pekebebayaan ko a bolawan sa dera kena. Ino a kempitero a ba kano den pagayon o andi mona sa walay na go sa mori sa walay. Ika kasana di ko keraw a ba iyo minta lawan. Opama pagayon ka a tig a kena mana iko kapengginawa ita. Ay betang a kena reka so paliyon to di ema. Ya kay mana niyan a tig a kena mana ikay bibigay ko sayo so kaliyogen iyan ma. Ya kay pato na gagawii do na pepeniya pengakana aya maana niyan a ina ko sana kenden. Aya maana niyan a Potri Siti. Iminta la ba iyo a ominta. Galay a wa anan a pipikiran ko pamaan sa ino ko nama. Nagilolot a sala a borod a mimbirang. Ina aya pipikiran ko na bolaman kano langon. Ikamataan ina benara onora bolama yora o di boka maragen a la di panggegeden. Maragen a kamasa isilanto a di so mangko pakatanto a rorobasan. Miyakapira mederan. Aya maana niyan a kapastiged o ndom. Ina astarada a maalang a tig a kena mana iso pantoni ko isi o a ropa madakel a taw. Paladen tano pamalaki ba iyo minta lawan a malawan de ilalag. Ika aniyan kaperasi sa de romimbeng a lalag. Anda manaya oto a tesakesi ini o alang o a monitoring. Ini sendi ko kiran a tig a kena mana iyo antay pagempagenaya solotan a sa doniya. So kinirani kiyan a ki Potri Siti minta na aya pitero iyan a antay pagempagenaya solotan sa Pilipin. Tatanodi niyo beseta aya maana niyan a kakagiya si bolawan a siyarigi de bonga wa pagari a kena na. Iya panamani ko keraw na kagiya. Ay, ino ni miyakastinggom. Di ay ingon na piyaman o toliyan. na pito aya. Ang manis a pn ko para manis, blagis ka bto na bida sa pakaatana. Tana nagkakilala ko langowan a pndidato sa baka na montiyaan. Inastiya ko rin a akn sa walo aya kokoman. Tig akn a mana ina pamanotolan iyo. Aya roo po pato na tig akn a mana ina ininggolalan na tana nagkakilala ko langowan a pndidato na rapag o pmbabain. A baka na montiyaan na paganay so a mana a giyanan dn so sarig. Inidolong ko langit a di niyan pangarawana, inidolong ko lopa na miyamangndakndak. Inidolong ko ragat na tiyalikod iyan na iniyampit ko palaw. Isa ka somiyang ka na aya omiyangaraw so mbawataan o Adam a omatora so rola a giyanan kon so sarig. Ina so kinidarotan dn a aya ko pamandodan na ko na manga onor a ipakapepantag o dato ago so ingd. Ikagiya i kambayoka na onor a bola mayor a sa di a patarabobong a inong kapatnodi. Kapakekilangkilang a di pakandedeyag o ongangen a psdlag o manga onor sa Ranaw. Amay ka bdn a tanda i di bolinang a korop na bdn kano goniyan a kaadm pn a dmaraw. Iya dma ako ko ragat a da pn kandirandongi. Iya sa laga pamorindngan a ino karipakaraw a lomadas ko kalodanam. Inimbogabong a dra, inimbogabong a lonam. Sa laga pagelongan na amarag na titayan a ingd montiyaan. Ika aya kababakanan sa langowan aya a dato a kakadr di bntogan. Na o ago to sa tig akn a mana isa ba kano makatitay pakapopoon iran. Ko mayaman sa di dgn a masampor na iyo ko 12 a pidi na tara ingd so goda doma. Aya maana niyan sa di a patara bntong. Ina kagiya so limit aya i kasasndod akn na ko na manga onor. Ilay tano siran o mapakadait iran a kapnotolay iran sa taritibiyo aya. Ipagilayan tano ki potri ba iyo mintalawan na taman sa ba iyanan. Iya aya maana niyan na siti mintalaw onor. Ino i maongangan a misagad o so lalag na kapaprasa niyan sa di ron palang bmaok sa ipangorang kaniyan. Iyanan dn i tanda a akn dn a ribo na kaopama o di kidara taritibiyo aya. Amay ko dn a kaipagolaola ko kapakatanaan akn ki psolotan sa montiyaan a taritibiyo aya. Ika an iyo makilala a kisasangkad niyo ko pandapatan sa Ranaw. Giyanan i lalako sa pamayo ba i kadn a ranon sa mawatan a kalobon sa pamayo a oobay ka. Ray ino na kakagiya so limit ay kasasando o da kna onor a bola mayor. Senior a borada mimbirstado i ibisi ipa. Risidiyat na ipadapataka dadaw na solotan sa bkn a montiyaan sa do. Pntas so a orang karang anis.